dibur kaham tai sini lo lamsoko tini angrokno hai video kai share kain thang tongo mo video unka blaino important te obo narok kaham ke bujidi o jinis no kai tiki sangkai angrok sanam sungo video no skip ta khaidi jodi no skip ke sing saimen yang nai main tamo tongo bisingo kai video tamo sana nai tongo no buji yang nai plus tiki sangkai narok channel no tago subscribe khengai subscribe khai ready subscribe khaina ta pogdi te like comment share khai bidi engka narok jodi khai angke narok no opportunity narok loss khai tongnai an bagai opportunity no jeng profit khina bagai animo channel no narok ta pogdi subscribe khina bagai subscribe khai ready khai tongdi engkai ang mo platform no tini punga thango mo apni kaisa online kaisa earning platform obo ge ayanaria jeng kwbangma nugo je emon platform tongo jeng obon trust khaimia tamni kai 100% risk jeng invest khayai jeng income khayo piaba tini ang no punga thango je Blove network kaisa application tongo o Blove network ni application bini busu community tongo amo fungnai bini world botabo community ni bisingo ekdom top choli tongo tekisangkai Blove network tamo hke ang no san thango Blove network tamo obon se explain khin thango obo hke kaisa cryptocurrency bongkai Blove token bo bini main bini asol obni coin botongo obo hke BYC coin hkai bono sabo handle khai tongkai bono handle khainai rok je bono je chalokna rok obo hkai innovation factory ni founder sabo hkai jeng semono Umar Khan sir bongke bini main office hkai Dubai yo hkai Dubai ni je kono project Dubai ni je kono mahai project ne bo tam hkai number 1 jakoba all in one bini vision obo aboni bagai cryptocurrency norok semana cryptocurrency wallo joli tongmani cryptocurrency ingka bo kaisa tamo hkai bo virtual currency hino bono ingka sing je note by je tak INR chini deso sing paltok mano jan des ni ja country ni rang bai obono secondly bono tam kai ingka sing sell khai nahari mano hkai Blove network je Blove token hke singno tabuk as a reward system ri tongo boba hike reward ringkai je nini invest khaimani oboni 5 guna profit du hkai jengoro kwbangma question khemano jeng khana rok bo kmana rok kirjago heba cryptocurrency taksura 2009 ni sim taksura kono cryptocurrency hujagi thengeko je liste tongmani obrok tago tongtongkho hingkai sing semano bini mother currency hingkai tamo hingkai bitcoin ni price sing semano 2009 bini price 6 taka tongo kaipan tini bini price prai 26-27 lakh kolsani dam no omahai cryptocurrency hingkai tamo hingkai demand tai supply ni uporo gen bini project rok ni uporo bini tamo hingkai abo price bari thang increase sing thango hingkai ang jefro o Blove no join khayo o Blove no payo apro bini price ni tongo 1 taka apro tongo 1 taka 75 paisa omahai phiaba tini bini price bojago soi ke ang norok no phunugana hingkai bini price nai thang jeng oro tangkai chema nai busuk dollar choli tong hingkai bini price tini sing nugo oro bini price 0.07 dollar mane no INR bai sungkini na khe INR bai nugo 5 taka omahai 5 taka ni upor 5 taka 28 paisa omahai rok lainai jeng dollar bai di engko khaikai abono di bai khai jeng naikhe nugo hingkai tini bini community nailen phandi community usuk bangka community naidi oro jengoro bone global community naidi global community
1,56,833 jona global tini sukjona borok bangkha hingkai haine chung nukmangkha na bini community busuk tong global 1,56,6,833 members tongo 205 countries hingkai belaino worldwide to number 1 hintongmano top no takjura hingkai kuno phano sek borok kwbang community kwbang toksung nugyakho takjura sung kwbangma lakh lakh khlaimano beba hai koti koti je borok oro participate khemani ba join khemani omo hai chung nugyakho hingkai oboni brand ambassador tongo borok hingkai wasing akram song nok saimang khana wasing akram cricketer tai Nora Fateh Imran Hasmi tai chini India ni nok saimana bini belaino top tai actors ni bisingo bo belaino bumung kora tongo obo hingkai sung baba hingkai saimano bono hingkai asla baba sabo hingkai Sanjay baba ang namani PDF rok bufno gana hingkai ama hai hingkai oro chung kwbangma celebrities rok bo oro activities no oro join tongo borok khaio tai Ali Kuli Mirza song tongo singer hingkai te Neha Kakar song tongo Atif Aslam song tongo oma hai borok kwbangma tongo oro hingkai actors rok cricketers rok celebrity rok antaji borok to khaya tangi hingkai kwbangma oma hai wall lo phaio borokni jodi borok oma hai ke je advertise khaya jekono khaitongo bo hajori kamai thanga hingkai borokni profile nahari borok jekono samung no yapriseo borok o jinis no hingkai bilap no borok 100% borok chegai sugui borok oma hai kino khlai oro borok join khikya obo Dubai base obo hingkai wall lo borok tamkhainai number 1 nekaba only one oboni borok ni nanmung taksugura je Dubai ni jekono project phaimani taksugura kuno oma hai dinam ngya abon bagai borok successful no jekono nadi chung branded car hindi boros namjak chung nugo petroleum rok boroni na bisi kaham na number 1 hingkai chung nugo Dubai US hingkai kaham bo jaga tong jekono naikhe chung Dubai no jojonthle world ni kaham aro tinis namjago te aro tongo nog rok kwbangma omai hingkai oro chung nadi kwbangma celebrities oro join tongo borok brand ambassador tongo abon bagai chung oro kuno kirina krei oro khai 100% nong nangsao oro chung invest khaimano invest khai chung tangkhainai o cryptocurrency no chung earning khaimano bini price tabuk hingkai prai 5 taka ni upor chol tongo 5 taka 24 paisa mahai INR bai India ni rang bai hingkai obo chung 500 din ni pore jephruchini earning complete dingana ajorao hingkai no bini price $2 robni price $2 ro listed ngai exchange o maybe 100 plus exchange listed ngai mano ba 50 plus exchange ngai mano hingkai abon bagai exchange aro jepro worldwide ni exchange aro jepro cryptocurrency exchange aro jepro phaina listed ngana ajora hingkai bini price $2 maybe $2 brok engko target khaijak je listed khina bagai $2 hingkai jini INR bai bisek klai hingkai 170 rupees oma hairok 170 taka oma hairok klainai kolsani dam ajorao tabuk bini price 5 taka 28 paisa oma haisiko hingkai chung jodino na ang salia je 170 taka salia basungro jodi 40-50 taka price bini kaikhino chini bebak no rita nangi phaimano abon bagai chungoro ikri cryptocurrency no chung belai important earning khaina bagai belai no nango chung hingkai ang khaitogoro prai 1,46,000 ni upor coin invest kaikya 1,46,000 coin ni dam jodi 5 taka rom hangau phaiganai di hingkai tak aboni ang 5 guna profit mangka hingkai ani 7 lakh ni upor no phano kaikya hingkai so chung tabuk nainai
aboni oro sing maike nei mano bini price hil tongo angkai oro biya bai sini price tongo oro kai angno samani biya bai si coin bini price angkai $20.95 hil tongo abo bo kaisa agio 350 taka tongmani tabu angkai price 1890 taka dam soika kolson dam angkai ani to ang bo apro kubang mo invest kai kya ang biya bai sini kai norong video rilia tamne ka jorang video snamnya ne bagai apro ko kai norong video rok rilia kai tabu norok nai mano kai bilap ni price nok sai mana bilap ni price bisa sol tong angkai 0.07 norok INR benedi India ni dollar bai hingkai $0.07 hingkai India ni rang norok nai mano tag $1 is equal to chung nai khang kai nugo 87-86 rupees amahai hingkai kolson o 0.07 ni busuk pai norok into kai nai nai mano hingkai chung tabuk oro tebu nai nai to my beloved candy team. As you can see, I'm shooting here in Chennai, very close to you all. But my energies and my wishes are with you. And I want to pray and I want to tell all the players that play well, play hard. I watch you on TV every day, whenever the matches are on. And Baba बोलता है कि कप अपुन का होने का क्या? All the best. God bless you and see you soon. Bye.